Apalagi dengan karakter orang seperti Bang Fahmi. Orangnya emosian. Nggak bisa ditantang sedikit, nggak bisa dicolek sedikit gengsinya. Langsung ribut. Ya seperti kita sama-sama tahu lah. Faruk, kamu masih ingat kan? Ganjaran yang diterima di hari akhir. Lam, kayaknya udah cukup. Sisanya kita simpan aja buat stok. Oh ya udah. Bang, jualan celekan babon nggak? Oh iya bang, celengan babon. Sebentar ya bang. Silakan bang. Makasih ya bang. Makasih ya bang. Abang Tommy, Assalamualaikum Abang Tommy. Assalamualaikum. Iya. Lu ngapain lu? Cengar-cengir sama gue. Jangan sok akrab sama gue. Waduh. Ada apa? Kagak abang angkat. Kita cuma mau nanya nanti malam abang angkat ada di kontrakan kagak. Ayo mana? Lu ngapain berdua nanya-nanya gue ada di kontrakan apa kagak? Hah? Emangnya kalau gue ada di kontrakan lu mau ngasih gue apaan? Hah? Ih? Mau ngasih gue apaan? Abang Tommy tahu saja. Nanti malam kami akan main membawakan sesuatu buat Abang Tommy. Ini bawa-bawaan ya. Kalau lu mau ngasih gue sesuatu, ngapain nunggu ntar malam? Sekarang aja kan bisa. Hah? Ah, repot amat lu berdua lu. Udah, sekarang minggir. Gue mau lewat. Ih, Abang Tommy mau kemana memangnya? Iya. Ya gue mau kesono. Emang salah gue cuma nyuruh minggir doang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pengen jadi abang angkatnya dia. Kamu urungan niat udah jadi. Man, tapi gimana ya kita cari tahu lokasi duelnya Bang Apoy, Man? Uang tanya Ambo. Ya iyalah nanya ente masa nanya Bang Tommy sih. Ambo tanya siapa? Ya Allah, tanya sama gerobak. Lokasinya di mana? Kenapa jadi aneh ke aneh? Hah? Aneh bukan gerobak. Allahu Akbar. Memangnya bukan. Yang bikin ayah heran, celengan gentong kenapa dibilang celengan babon? Ini aneh. Ki, apa saya coba ikutan beli satu? Biar kita bisa selidiki itu celengan. Ah, ide yang cemerlang tuh, Ngok. Bagus itu. Akang, hati-hati ya. Iya, Neng. Akang pasti hati-hati. Akang pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalian teh jualan celengan? Iya bang. Bang Plong mau beli? Berapa? Murah? Iya berapa? 10.000 bang. 10.000 mah mahal atuh. 5.000 ya? Jangan bang, harganya udah pas gitu. Ya udah, saya beli satu. Ini bang. Ini aja. Makasih ya bang. Hah, Diki. Tuh apa kok kocok-kocok begitu? Kok harap ada uang yang keluar gitu? Tapi itu teh celengan biasa, nggak ada yang mencurigakan. Iya, Neng. Kata pisan. Neng Sari bener. Boy, kalau Sukirman kecewa sama Makmur, kenapa kamu yang diajakin duel sama Sukirman? Kita lihat aja ke depan. Apa mau mereka? Ngomong-ngomong, Roma tahu gak? Kayaknya sih belum. Jangan sampai tahu Ang. Terus gua juga titip pesan ke lu. Tolong lu redam dagang yang ada di sini. Gak khawatir sama kedatangan Kirman tadi, pasar genjing. Tolong redam lah, ya. Insya Allah. Insya Allah. Hancur semua rencana. Kalau Sukirman beneran gabung sama Gondrong. Saya harus ganti strategi. Ayah yakin celengan itu ada isinya. Cuman masalahnya pas Bang Plongo beli kosong. Apa masih di mereka sisanya? Pasti ada. Ayah lagi cari cara buat ngambil. Ayah yakin banget. Di dalam celengan itu pasti ada hasil barang curian dia. Ayah udah bisa baca otak koreng. Terus orang-orang udah lo lacak? Udah. Tapi nggak ada bukti. Tapi sepandai-pandainya mereka sembunyi sesuatu. Suatu saat pasti akan ketahuan juga. Ayah selalu berpegang teguh sama omongannya Bang Apoy. Kejahatan nggak akan pernah menang. Bang Gondrong, Masih begitu. Ya udah, gue cabut ya. Pasti sudah heboh. Makmur, genjing, karena Sukirman berani menantang Bang Apoy. Ini kudu kita redam. Biar nggak bikin makin salah paham. Itu bahaya sepertinya, Bu. Iya, Man. Tuh kan, coba lihat mukanya Bang Apoy sama Bang Bondan. Tegang banget, Man. Ayo Bana, mereka pasti sedang menyusun siasat untuk perang. Ayo kok gadang Bu perang Bu. Betul, pasti bakalan gede nih perang nih. Perang apaan? Katanya sendiri saja sama udah gulung. Ah, gulung orang yang masih ada, no. Oh. Abang Roman. Bang Roman. Kami permisi dulu, Iya, Bang Roman. Assalamualaikum. Mau patah pinggang lu? Oh. Enggak, ini kagak ada pinggang Bang Roman. Yang punya pinggang dia dong. Perang apa? Jadi Sukirman menantang Uda Gulu. Ah, itu dia. Pasti gadang perangnya. Betul. Nantangin Apoy. Ayo mana? Nantangin Bang Apoy. Yuk, Abang Apoy. Sangat nggak bisa dibayangkan deh Fatin. Kalau sampai terjadi perang. Apalagi dengan karakter orang seperti Bang Faang itu. Orangnya emosian. Nggak bisa ditantang sedikit, nggak bisa dicolek sedikit gengsinya. Langsung ribut. Ya seperti kita sama-sama tahu lah. Faruk, kamu masih ingat kan? Ganjaran yang diterima di hari akhir oleh orang yang suka menjelekan orang lain. Astagfirullahalazim. Ana nggak maksud seperti itu. Anak ini hanya cemas. Ya sebenarnya anak ini sangat peduli sama Bang Faang. Bang Faang itu orangnya sangat setia kawan. Paling nggak bisa, nggak terima kalau temannya itu ditantang-tantang sama orang lain. Nah, ini anak sekali lagi minta maaf jadinya. Ana nggak bermaksud jelek loh. Tapi Kalau hal itu sampai terjadi sangat mengerikan sekali, Dek Fatin. Ya Allah, Bang Faang, Bang Faang. Orang...